Komunidade desportiva, liuliu mundu bokse iha Timor-Leste, sente lakon boot ho matebian Nelson Victor Talesi, ho idade 53, treinadór no veteranu bokse, ne'ebé durante tinan barak dedika ninia moris atu dezenvolve atleta sira no fortifika desportu bokse iha nasaun Timor-Leste. Durante ninia moris, Nelson Victor Talesi ho koñesidu hanesan ema ida ho personalidade kalma, disiplinadu no laran-di'ak. Sebastião da Silva hanesan belun-di'ak hatete, matebian sempre orienta atleta sira ho pasiénsia, respeitu no espíritu desportivu, la ho diskriminasaun ka rai sentimentu aat ba ema seluk. Matebian nia karakter ema ida ne'ebé ke kalma, ema ida ne'ebé ke la kambia diri, ema ida ne'ebé ke hanorin ema ho fuan. Jadi, matebian nia karakter origin. Karik durante nia mundu bokse. Kalma. Karik durante nia mundu bokse, saida mak nia kontribui? Iha mundu bokse, iha tempu pasadu no mós iha tempu agora, nia kontribuisaun boot tebes ba iha mundu bokse, liuliu ba iha rai Timor ida-ne'e. Tanba iha pasadu, nia hahú nia bokse iha era 90, 1990. Ne'e iha momentu ne'ebá ita sei moris iha okupasaun laran. E depois, iha tempu ne'ebá, nia sai hanesan vensedór ida iha kejuaraan naran Batara Indra Cup. E depois ida-ne'e hotu tiha, mai fali 91, 2, sira bá tuir kejuaraan iha Bali, ema bolu dehan kejuaraan Udayana Cup. Iha momentu ne'ebá, nia sai mós hanesan vensedór iha tempu ne'ebá hotu. E depois, fila fali mai, ami hamutuk tan bá fali iha kejuaraan ida, iha kejuaraan senior iha Manado. Ami bá hotu ne'ebá, iha tempu ne'ebá, iha kejuaraan Manado ne'e, hanesan mós hanesan nia sai mós vensedór iha kejuaraan Manado ne'e. E depois ami fila fali mai husi Manado, ami bá fali Prapon iha Anu. Ne'e la sai vensedór, maibé hetan tiket para bá tuir Prapon iha Jakarta, iha momentu ne'ebá. Memang ami bá hamutuk iha Prapon, nia liuhusi kualifikadu Prapon, bá tuir PON iha Jakarta iha 1996. Ida-ne'e nia be envolvimentu iha bokse iha tempu pasadu. Depois, iha 97, 97, nia mós sai mós hanesan kampiaun nafatin iha kejuaraan, iha kejuaraan senior iha Kupang. Iha Kupang. E depois, ita tama ba iha 99. Sebastião konta, treinadór bokse Nelson Victor Talesi moris iha Kupang, Indonézia, no depois forma família ho ninia feen ne'ebé orijen husi Lospalos, Timor-Leste, hamutuk sira iha oan na'in-haat, kompostu husi feto tolu no mane ida. Iha área desportiva, matebian hahú hatudu talentu iha dékada 1990, iha tinan 1990, matebian sai kampiaun iha kejuaraan Batara Indra Cup, tinan 1991 no 1992, nia kontinua koleta vitória no sai kampiaun iha kejuaraan Bali Udayana Cup. Nia mós konsege manán kejuaraan senior Manado, no depois kualifika atu tuir Prapon iha Ambon, hodi hetan oportunidade ba PON Jakarta iha tinan 1997. Matebian Nelson fila fali sai kampiaun iha kejuaraan senior Kupang, enkuantu iha situasaun konflitu iha Timor-Leste iha tinan 1999 interrompe atividade desportiva balun. Maibé, iha tinan 2001, matebian Nelson hamutuk ho kolega sira restabelese atividade bokse no harii fali klube Oriental Boxing, ne'ebé sai fatin importante ida ba formasaun atleta sira iha Timor-Leste. Belun-di'ak ne'e realsa, treinadór Nelson la'ós de'it hanesan atleta no treinadór, maibé mós mentór ida ne'ebé fó inspirasaun ba jerasaun foun atu kontinua dezenvolve bokse ho dixiplina, respeitu no determinasaun. Liuhusi karakterístika tolu ne'e, halo família, kolega no atleta sira fó kondolénsia kle'an ba lakon matebian ne'e, no sira haktuir katak legadu ne'ebé Nelson Victor Talesi husik sai inspirasaun ba jerasaun boksista Timor-Leste iha futuru. Matebian Nelson Victor Talesi halo sira sei lembra nafatin hanesan figura importante ida ne'ebé kontribui boot ba dezenvolvimentu bokse, liuhusi ninia prestasaun hanesan atleta no ninia servisu hanesan treinadór no edukadór ba atleta sira iha Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.